Mwengi Mutuse nĩwasya nũke ũkĩa kũneenea mbũmbanonĩ sya andũ ĩtina wa kũthakya mũtalatala wa kũmũng'uthũla mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kuma ovisinĩ ayĩkala ta mũndũ wa kwambĩĩsya ithokoo. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko kya nyinyia wa mũyumbe wa Tharaka Gitonga Murugara, Mutuse nĩwasya Gachagua nĩwaĩle ĩtĩkĩla atwi aingĩ ma mĩao manakwatie mbau mũtalatala ũsu, katĩ wa mũtongoi wa ala aingĩ Kimani Ichung'wah na spika wa mbunge nene Moses Masika Wetangula, maikathĩĩa mũnini wa mũsumbĩ mwoloote Kithure Kindiki ta mũtongoi wĩna ũtũĩka na waĩle. Tangu tulimaliza hii kazi huko bunge na tukaenda pale Senate, mimi sijaenda katika mikutano ya hadhara kwa sababu sikitaka niongee haya maneno ikae ni kama ilikuwa fitina, ama namna gani? Na kwa hivyo nisipoongea hii maneno hapa, mtanielewa, ama namna gani? Lakini ni kusema, wazungu wanasema, "Even strength must give way to wisdom." Even strength must give way to what? To wisdom. Kwa hivyo mkiona yule jamaa, mumwambie, hata kama anajisikia ako na kifua namna gani, he must give way to what? To wisdom. Because Kenya is a democracy founded on a constitutional order that we bestowed on ourselves in 2010. And in a democracy, numbers matter. In a democracy, numbers have meaning. 282 members of parliament against 44 said Kenya must change. In the Senate, 53 senators against 13 said Kenya must change. Surely, numbers in a democracy must have meaning. Mwabudu Mwenyezi Mungu kwa sadaka zetu.